كيفاش vibe coder website كامل ب simple prompt using Claude Code، WordPress، WordPress MCP و Miro AI plugin، كلشي فابور. تبع معايا. اول حاجة pour la démonstration خصنا واحد ال website اللي هو WordPress. داكشي علاش غنطلع معكم website WordPress très brièvement. Alors نمشيو lien في ال description، enter، كتب السمية ديالك، email، password. هنا غادي تعزلو e-commerce، هنا تعزلو 50 دولار، coupon code غيكون déjà م déclaré هنايا. وحاليا غيعطيكم 3 ايام فابور، ما تدخلوا لا carte bancaire لا والو. click على agree to Cloudways، agree and proceed، and then we click sign up. Browser غادي يقول لكم واش ي save ال password ديالكم. cliquيو على save، نكتبوا ال numéro التليفون ديالكم. Après cliquيو على send code، غادي يجيكم واحد ال message téléphone في واحد les numéros تكتبوهم هنايا. Après cliquيو على verify and continue. Account setup complete. Déjà صيفطوا لينا واحد ال mail ديال activation. Alors نمشيو لل Gmail ديالنا. Voilà، هو وصلنا ال mail ديالهم. cliquيو على activate my account now، غطلع لكم 3 days free trial. داكشي اللي بغينا حيت ما غاديش تخلصوا basically والو. cliquيو على start free trial. Right after that، application server details، غادي اختاروا WordPress. Application name اسمو بسميت project ديالكم، انا سميته AFB family. Server name AFB، project name AFB. Application stack خليوها Lightning Stack. بالنسبة لل server اختاروا Digital Ocean، and then the database غنخليوه في MariaDB، and the server type خص at least تكون 2 GB، and server location نخليوه في نيويورك، and then directly we will click on launch now. Server دابا كي deployا، عطية واحد 7 minutes وانا نعاود نرجع لكم. Alors بعد 7 دقائق ال server ديالنا دابا is running. Let's go to applications، غادي تلقاو ال WordPress، غن cliquيو عليه. نقدروا نمشيو لل domain management الا بغيتي ت setup ي domain من هنايا ال website ديالك. هادشي راه صارحو في ال course ديال Amazon affiliate marketing اللي فيه ساعتين فابور في ال chaîne YouTube ديالي ايو فات براد. دابا حنا خصنا نمشيو access details، عندنا نمشيو admin panel، نحلو من هنايا، غن copiيو ال username نحطوه هنا and the password، copier، back، control V، and then we click login. Right after that خصنا نمشيو ل google.com، نقلبوا على Nova Mira AI، and then we click on the first link، accept. خصنا ن downloadيو هاد ال plugin باش ن intégrيو هاد ال AI agent في WordPress ديالنا. السي انا cliquيو على download for free، download zip، عاود downloadها. Right after that ترجعوا لل dashboard ديال WordPress، كنمشي plugin، add new plugin، upload plugin، drag and drop، كنحطو هنايا plugin اللي téléchargينا من Nova Mira AI، install now. كنتسناو تيت installa، and then we click on activate plugin. ودابا كنمشيو ل Nova Mira، and then we click on configuration. Right after that كن cliquيو على check turn on AI abilities on this website، and then we click on save settings. Après ن cliquيو على OK. دابا il suffit juste انا ن cliquيو على generate application password من هنا، ودابا جينا لنا application password which is here. كنزلوا لتحت، حنا عطينا simple configuration، ولكن حنا خصنا واحد JSON configuration for specific clients. Alors كن cliquيو عليها، كنزلوا لتحت. Voilà، هنا يطلع لنا بزاف ديال programs which is Claude Desktop، Codex، Antigravity، Cursor، VS Code، GitHub Copilot، Gemini CLI، and so on. Alors حنا غادي نخدموا ب Claude Desktop، غادي ن cliquيو عليه. Alors غادي ننزلوا لتحت، après ن cliquيو على copy. وهاد ال configuration راه كتخدم في ال Mac and Windows، ما كاين فيها حتى شي مشكل، ما كيطلع فيها حتى شي error. دابا directly غادي نمشيو ل Claude application، خصكم تكونوا م installينها، ولا ما م installيهاش في ال Mac او لا Windows، il suffit انا نمشيو Google com Claude Desktop، كندخلوا ليها الاول، غادي يطلع لك by default operating system ديالك. انا كنخدم Mac، طلع لي Mac، غادي ن downloadيه من هنايا، ولكن I don't have to حيت ما déjà م downloadيه وم installيه في ال Mac ديالي. الا كان عندك Windows غيطلع لك download for Windows وغادي ت installيه عادي. Alors دابا غادي نحل Claude Desktop، on va cliquer sur commencer، continue with Google، continue. بعدا كنديروا ال login ديال عادي ب Gmail، continue، accept، and then we click create account. غادي نختاروا version free، utiliser Claude gratuitement، continuer. عطي le nom ديالك Ayoub، continuez، sélectionnez votre rôle، responsable marketing، j'ai mon propre sujet. Après كنمشيو ال profile ديالنا، paramètres. Right after that كن cliquيو على developer. انا déjà مراني عندي واحد ال MCP، alors غادي ن supprimer من هنايا. OK، normalement تكون طالع لكم الواجهة هكا، كن cliquيو على modifier la configuration. Right after that كنحلو هذا ال file هذا VS Code. اللي ما عندوش Visual Studio Code، il suffit juste انه يمشي ل Google com، sorry، انا نمشي ل google.com and searching for VS Code، كتدخل ليا الاول. Again يطلع لكم operating system ديالك. انا بالنسبة لي عندي Mac، طلع directement Mac، download for Mac، installer directement عادي. Sinon الا كان عندك Windows راه طلع لك هنا. Alors back to VS Code here، حلو، رجعوا Claude Desktop configuration.json، كنحيدوا هذا الكود هذا، كنرجعوا again ال WordPress، كن copiيو هذا الكود من هنايا، back to VS Code، paste file، save your project. دابا directement نخرجوا من VS Code من هنايا من بعد ما saveينا ال project ديالنا، right، quitter، نرجعوا ل Claude. ما يطلع والو هنايا، خصنا ن quittيو Claude. من بعد ما quittينا Claude غنعاودو ندخلوا ليه again. دابا غادي نمشيو لل profile ديالنا، settings، developer، نلقاو ان. Novamira-WordPress is running, which is working. باش نزيدو نتاكدوا، غنخرجوا من هنايا، غنمشيو plus، غتلقاو connecteur، غنلقاو ان Novamira AI WordPress is connected ومفعل هنايا. Alors دابا باش نتيستيو واش Novamira AI connected ال WordPress ديالنا، انا نقول ليه مثلا "Please create a page on my website called Ayoub free courses." Enter. دابا هو كيكري لنا في la page بلا التدخل ديالنا في ال WordPress. Voilà، دابا هو قال لي نقدر نعاونك باش تكري page في ال website ديالك. هو شاف ان ال WordPress connector available، alors نعطيو activate. فاش كتقول لي activate، صافي ما كتبقاش تعاود. Alors هنايا خصنا ضروري نعطيوه l'autorisation، toujours autoriser, et voilà، هو كري لنا la page ديالنا، عطانا ال URL، سماها ايوب free courses and status is published، يعني publiée. غنشدو هاد lien هذا، copier، نحلوه هنايا، et voilà، هو كري لنا la page. باقي هادشي basique، حنا نخدموا عليه دابا، ايوب free courses. وهادشي كيدل على ان Novamira AI plugin is functioning، يعني كي fonctionner مزيان. نخرج دابا هنايا، back to Claude. Mais قبل ما نديرو شي حاجه اللي هي very complicated، غنمشيو pages، all pages، غادي نلقاو على انه كريا page اسمها ايوب free courses and it's already published، يعني la statut ديالها published والوقت امتى تبوبليات. Alors back to Claude. دابا باش غن vibe كوديو ال website ديالنا with a simple prompts ب Claude، خصنا نكونوا مانستالين واحد plugin اللي هو معروف. Alors كنمشيو plugin, add plugin, and we search for Elementor like that. كيطلع لنا هنايا، كان كيقول "Install now and activate plugin". طلعت لكم هذه، كليكو على continue as a guest, skip again, skip, skip, skip and continue with free. دابا غادي يحل لنا Elementor page builder. كنخرجوا من هنايا، غادي نمشيو لهاد ال icon هنايا and back او exit to WordPress. غنخرجوا من هنايا، غنمشيو WordPress من هنايا، dismiss. خصنا نمشيو Elementor home، غنخرجوا من هذا ال page and right after that كنمشيو editor settings. Alors اول حاجه في editor، في page builder ديالنا اللي هو Elementor، غادي نمشيو atomic editor and then we need to deactivate it. غادي نديزاكتيفيو حيت ما basically ما غاديش نحتاجو. I've read and understood, deactivate it please. دابا il suffit juste ان نمشيو ل features، خصنا ننزلوا لتحت ال container. دابا هو default, it needs to be activated. Right after that كنزلوا لتحت، كنكليكيو على save changes. Right after that، من بعد هادشي كامل، كنمشيو ل Claude، غادي نعطيه ال prompt ديالنا. Alors غادي نعطيه basic prompt اللي غادي كتبتها: "Create a beautiful modern website with an award winning style for YouTube. Use vibrant color and make it looks premium and professional. Please use Elementor containers only." اسمع، حنا خدامين ب Elementor page builder, not atomic elements، هما اللي ديزاكتيفيناهم من هنا. "And then make the design high quality, unique, visually attractive and creative." This is a simple prompt, guys. دابا كنكليكيو enter. ودابا basically with the simple prompt، كيف ما كتشوفوا مع Claude، قادر يديزايني ال website في ال WordPress professional، ماشي ديك ال generic websites اللي كيدوروا في ديال ال AI وكذا، ب Elementor like page builder في WordPress. Usually this requires a lot of efforts. Website builders اللي كيخدموا ب Elementor في WordPress كيديروا هادشي manually، وال output ما كيخرجش that professional كيف ما كيديروا هاد الناس هادو. Alors دابا غادي نشوفوا ال output كي داير. Alors دابا غندخلوا ال website ديالنا باش نشوفوا كي دار ال vibe coding ديالو. Enter. كما كتشوفوا، هذا هو ال website اللي دار لنا ال vibe coding ديالو. صراحه it's good، ما فيش بزاف ديال ال animations بحال Google AI Studio، mais حيت ما حنا خدمناه ب Elementor، usually Elementor كتكون الخدمه ديالو دايره هكا. Alors let's say we want to edit هاد ال page هادي كامله، edit with Elementor. غتحل لنا ال page builder ديالنا. مثلا بغينا نزيد واحد ال link هنايا، كنكليك على هذا القلم، نزيد ال link ديال اليوتيوب ديالي، حيت معنا برومبتيتو على my free YouTube educational platform فيها الكورسات ديالي. Browse free courses, alors youtube.com/ايوب فتح prod. بالنسبه لل texte، هذا شا هو، تقدر تيديتيه من هنايا، غيكون طالع normalement ب HTML learn anything point br، هي كترجع للسطر. Alors learn anything، تقدر basically تكتب فيها اي حاجه like this. انا نخليها learn anything like that. Basically هذا ال font هذا كامل، كتكليكي على هذا القلم، كنطلعوا style and هذا القلم هذا تقدر تبدل ال font، تزيد ال size ديال ال texte. Usually Elementor اللي كيكون version free كيكون website static، يعني تقدر تقضي به الغرض مزيان، and usually there are some companies اللي كيبغيو ال design هذا straightforward, simple، ما كيبانش AI generated too much, we can say. بالنسبه لل sections، مثلا ال section هذه لما ما عجبتكمش تقدروا تحيدوه من هنايا and it goes. مثلا واحد كيدير website development ب Elementor، الا بغى يبيلدي هذا ال website هذا from scratch, usually it takes so long, right? So هادشي اللي كاين. هاد ال méthode راه free 100%. Prompt ديالنا في Claude Code راه فابور، Novamira AI plugin هو فابور، Cloudways كتعطيك 3 days free trial فابور، وتقدر deploy فيها بزاف ديال ال website ب server واحد. Bien sûr تقدر deploy بزاف ديال ال websites وتانستالي applications كال WordPress. ان شاء الله next course غادي نوريكم كيفاش تبلديو website like this, fully AI. كما كتشوفوا، design هارب بالرجوله على Elementor، حيت هذا مصوب غير ب prompts, vibe coding using Google AI Studio. غنوريكم حتى ال deployment ديالو with a simple click. غير هو ال hosting خصكم تشريوه، حيت ما كيعطي واحد ال extension اللي هي node.js، كنحطوها في GitHub. Right after that كنلينكيوها مع hosting ديالنا. كنتمنى الفيديو ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. كان معكم ايوب فتح برود، نشوفكم فيديو جديد، اعانكم الله.